ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, радиоличи лехӀихъути гьалмагъуни. ИшбархӀи ноябрьла 1-ибил талатбархӀи саби. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Итни бархӀи Дагъиста правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовли бекӀдешдирнила удиб МяхӀячкъалала халкь чейхъути канила рузала излумази бикнила ва илгъуна аги чебарбукес оперативный штабли дурабуркӀуси хӀянчила чебкадси масъала пикрибарибсири. Балбуц ибхьули ХӀямидовли Роспотребнадзорла руководитель Анна Попова нушала республикализи ракӀниличила ва илини дураберкӀибси ахтардила итогуначила буриб. Анна Поповани излумази бикибти адамти кабаркьибти больницаби хӀердарили, ишбархӀилис аги гӀяхӀбулхъули биъниличила бурибсири. Лер даарила кьадар дармунтира, зягӀиптас медициналашалси кумек заманаличиб гӀеббиахъули биъни илини аргъиб, викӀи ХӀямидов. Дагъиста халкьла арадеш бихӀнила министр Танка Ибрагьимовли сунела яргалис буриб, ишбархӀилис тухтуртала кумекличи дугьабилзутала ва больницабази бикутала кьадар камбиубли саби или. Республикала больницабазиб ишбархӀилис 224 адам кали саби дизентерияла изайзи бикибти. Илдала агира ункъли саби. Гьанна гепатит А журала изайчи къаршити дармунти дирули сари. Илди дармунтала 10 000-цад Новосибирсклизирад хили сари. Роспотребнадзорла Дагъистайзибси управлениела руководитель Элеонора Гӏямариевани бурни хӀясибли, илдицад дармунтала кьадар нушачи даахъес федеральное ведомствола бекӀли халаси кумек бариб или. Анна Поповани хъарбарни хӀясибли, нушаб хӀяжатси кьадарла дармунти декӀардарили сари. Калунси, илди дармунти заманаличир нушачи даахъни саби. Дармунти нушачи заманаличир даахъес багьандан, МЧС-ла самолетуни пайдаладарахъес маслигӀятбарибсири Россияла МЧС-ла Дагъистайзибси бекӀсавна управлениела начальник Нариман КазимяхӀяммадовли. ГӀябдусамад ХӀямидовли хъарбариб чейхъути излумази бикибти адамтас медициналашалси кумек гӀеббаахъес хӀерила замана больницабазир мерани акӀахъес. Илала дурабад илини хъарбариб бахъал адамти учибиркути меранира заманалис гӀекӀахъес, чейхъути излумазибад мяхӀкамдеш барес багьандан. Совещаниела ахирлизиб ХӀямидовли буриб, акӀубси аги чебарбукес багьандан, ил шайчир жавабкардеш дихути лерилра ведомствобани чула бузери гьатӀира жигарчеббарес гӀягӀнибиркур или. Октябрьла 31-личив Дагъиста правительствола председательла цаибил заместитель Анатолий Карибов МяхӀячкъалала бекӀсигъуна площадьличи дурабухъи, къаршидешла балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибти цацабехӀти адамтачил гьуниваиб. Шагьарланталис чула кьабулагардеш багьахъурсири хъулрала коммунальное хозяйствола бузерилизир къаршидиркути нукьсандешлумачи. Гьунибаънилизир илкьяйдали бутӀакьяндеш дарибтири правительствола председательла заместитель Рамазан Жафаровли, шагьарла бекӀла заместитель Камил Изиевли, МяхӀячкъала Водоканал бикӀуси акционертала гьаргси обществола генеральный директор МяхӀяммад МуртузгӀялиевли, духӀнарти къуллукъунала министрла заместитель Арсен Шамхаловлира. Гьунибаъниличиб бетерхурси ихтилатла замана дугьабизуртала лерилра челукьутачи хасси пикри бяхӀчиаибсири ва лерилра акӀубти челукьути масъултала чебкад илдази ункъли аргъахъибсири сабабти селизир сарил. Масала, канила рудала излуми дакӀудиънила чебкад бурибсири, бусягӀятла замана аги гӀяхӀбухъахъес гьарра шайчирадти тяхӀурти далдуцили диъниличила. Шин хлорличил умудирули, чейхъути излуми дакӀудиубти мерани умудирули сари или бурибсири. Шагьарла бургани кьакьурбазирти нясдешуни умудирахъес далдурцути тяхӀуртачила буриб Камил Изиевли. Шагьар умубирнилизиб бузуси компаниялизир цацадехӀти дарсдешлуми акӀубли сари. Гьанна кьакьурбази кадихьес 360 контейнер асили, илдазирад 250 компанияли асиб сари. Ноябрьла 1-личирад гӀурра 100 гьатӀи контейнер дакӀес гӀягӀнити сари. Тах шагьарла кьакьурби умударес чеимцӀати техника бяхӀчиаили саби. Нушала пикри саби, челукьуси ил масъала сагаси дусла бехӀбихьудлис таманни гьунчибикахъили бирар, или буриб Изиевли. Гьунибаъниличиб дурхӀнала унхъразир мерани хӀедиънила масъалара ахъбуцибсири. Анатолий Карибовли илала чебкад буриб, гӀергъити хӀябал дусла духӀнар республикализир дурхӀнала 99 унхъри дарили сари или. Илала дурарад республикала бургани школала гӀямруличи ахӀебикибти дурхӀнази багьуди кайсахъути предпринимательти гӀеббурцули саби или. Аммаки барибси хӀянчила сархибдешуни лер диалра, ил масъала таманни гьунчибикили ахӀен. Шагьуртала цахӀнабси багьудила школабазир школала гӀямруличи ахӀебикибти дурхӀни бихӀути кьукьнира дархли акӀахъубли сари. Ил бяхӀчибизлизиб ибкьси хӀянчи даимбиубли саби. ХӀянчи агарти адамтала агиличила ва ил сабабли илди вайнукьабала кьукьнала асарлиу биркниличила бурибсири Рамазан Жафаровли. Дагъистан биалли, даарила кьадар бузерила мерани лерси мерлис халбируси саби. ИшбархӀилизиб узес дигуси адамли хӀянчи баргес сеннира вирар. Республикализиб леб «Успех» бикӀуси жагьилтала центр. Жагьилтас биалли, умути палтарличил жагали бегӀбиубли бузуси мер дигули саби. Гьариллис илдигъунти мерани лертив? Школабазибра экстремизмаличи къаршили дяви бузахънила шайчиб иргъахънила хӀянчи дураберкӀес низам-кьяйда далтахъути органтала хӀянчизарти башули, илар ихтилатуни дирули сари, викӀи Рамазан Жафаров. Гьунибаънила итогуни хӀясибли, иличир ахъдуцибти лерилра масъулти хасси хӀерудилиу касибтири. Октябрьла 29-личив Дагъиста пачалихъла академический «Лезгинка» бикӀуси делхъанала ансамбльли саби акӀахъубхӀейчирад 58 дус дикнила балбуц дураберкӀиб. Байрамласи ил балбуц МяхӀячкъалала ца рестораннизиб бетерхур. Сунени дахъал дусмазиб сабухъчебси хӀянчи барни багьандан, Дагъиста Халкьла Собраниела ХӀурматла грамотабачил шабагъатлабарибтири ил ансамбльла художественный руководитель Залимхан Хангиреев, оркестрла руководитель Мутай Хадулаев, илкьяйдали ансамбльла чумал хӀянчизартира. ХъумхӀерталис у белкӀунси сягӀят бедибсири Россияла искусствола урибси деятель, ансамбльла директор Жамбулат МяхӀяммадовлис. Коллектив илгъуна машгьурси анцӀбукьличил мубаракбирули, Хизри ШихсягӀидовли буриб, Дагъиста дахъал миллатунар культура гьалабяхӀ биркахънилизи халаси пай кабихьибси саби или. Коллектив чула байрамличил мубаракбариб Халкьла Собраниела председательла заместитель Елена Ельникованира. Дагъиста правительствола председательла цаибил заместитель Анатолий Карибовли ансамбльла коллектив мубаракбирули буриб, «Лезгинка» Дагъиста дяхӀ сари. Ил Россиялизибцунра ахӀи, арагӀебли дунъяличибра машгьурбиубси саби или. Кьимат хӀегес хӀейрар ансамбльла гӀяртистунала устадешлис, чулира делхъаназиб Дагъиста дахъал секӀал чедиахъути ва ил ансамбльла делхъани дигахъути бахъал баргес вирар арагӀебли дунъяличив, викӀи Карибов. Мубаракла дугьбачил коллективличи дугьаризурсири культурала министр Зарема Бутаева ва илини республикала культура гьалабяхӀ башахънилизи гӀяртистунани кабихьибси пай багьандан ХӀурматла грамотабачил шабагъатлабарибтири. Ансамбльла коллективлис ХӀурматла грамотаби дедибтири МяхӀячкъала шагьарла администрациялира. Ишди бурхӀназиб нушала республикализиб авал бархӀи даимбиубси «Хайдакь 2016» бикӀуси историяла мер-муса руркънила лебил Россияла жагьилтала форум ахирличи бикиб. Иличи бакӀибтири ил кьялилизиб бузути Россияла 15 регионнизибадти ва дурала улкназибадти 250-йчиб имцӀати жагьти туристуни ва специалистуни. Форум бетурхуси замана Дагъиста жагьилтала политикала масъултазиб бузуси министерствола вакилтани илала бутӀакьянчибази культурала халаси кьадри лебти, тӀабигӀятла жагати мераначила, илди гьатӀира гьаладяхӀ ардякьунтил диахъес вирус хӀянчиличила, Северный Кавказла регионнизиб туризм гьалабяхӀ башахъес дурадуркӀути далдуцлумачила бурибсири. Хайдакьла районна бекӀ ГӀялим Темирбулатовли бурни хӀясибли, чула районнизиб илгъуна форум дураберкӀнили чебиахъули саби жагьилтала политика гьалабяхӀ башули, районнизир туризмала мерани акӀахъес ва илдази туристуни битӀакӀес гӀяхӀти имканти алкӀахъули сари или. Далдуцлуми дурадуркӀнилизир бутӀакьяндеш дарибтири республикала жамигӀятла цалабяхъунанира. Масала, «Ну президентла кумекчи сайра» бикӀуси жамигӀятла хӀяракатла руководитель ГӀябдулмалик Мансуровли декӀар-декӀарти проектунала черкад творчестволашалти лекцияби, хӀязани ва цархӀилтира далдуцуми дурадуркӀниличила буриб. «Дархдикни» бикӀуси проект къелгӀеббикуси ХизрихӀяжи МяхӀмудовли культурала ва динна ургар Северный Кавказла регионтала жагьилтала ихтилатуни сен-сен детурхулил буриб. Культуралашалси халаси давлаличила форумла бутӀакьянчибас аргъес имканбакӀиб Дагъиста жагьилтала историяла-географияла обществола председатель Зураб ХӀяжиевла ва республикала миллатла политикала масъултазир рузуси Татьяна Гамалейла гъайлизибад. Форумла бутӀакьянчибас жявхӀелила Нарын-Къалализи экскурсия дураберкӀибсири. Чула проектуни гьаладихьибтас илди сияхӀлизи касибтири жагьилтала масъултазиб бузуси федеральное агентстволи кадизахъурти тяхӀяр-кьяйдала хьулчиличир. Форум ахирличи биркахъуси шадлихъла балбуцличив гъайухъунсири Хайдакьла районна бекӀ ва илини умутличил буриб, гьарилра гӀяхӀяйс иш форум дебали гӀяхӀбизур ва сеннира хъумхӀерту или. Балбуцла ахирлизир форум дураберкӀнилизи чули халаси пай кабихьибти жагьилтас хӀурматла грамотаби дедибтири. Нушала ва дурала улкназирадти багьахъниби. Россияла президент Владимир Путинни набтла багьни уряхӀдикахъес багьандан, Каспи урхьулизирад адилтӀути набтла кьадар камбиахъес чесибсири виалра, «Лукойл» бикӀуси вегӀдешла компаниялис ихтияр бедили сай, илди адилтӀни гьаб-убла тяхӀярличиб калахъес. Ил дебали мягӀничебси, Россияла набтла ва газла кьяли гьалабяхӀ бикахъес имканси баркьуди саби ва илди адилтӀахъес сагадан бехӀбихьахъес хъарбариб. Каспи урхьулизирти набтла мягӀдунти сагадан дузесиъниличила видеоконференцияличив гъайикӀули. Итни бархӀиличибад цӀудара набтла багьа 1 долларла ахъбиубсири. Ил сабабли сабри ноябрьла 30-йчиб ОПЕК-лизи кадурхути улкнала саммит дураберкӀайчи илгъуна ихтияр бедибси. Россияли гьанна дунъяла цалра улкаличир дахъал набт адилтӀули сари ва ишдуслизир адилтӀутала кьадар 547 миллион тонналичи адиркур. Лябкьуси дуслизир биалли, адилтӀути набтла кьадар 558 миллион тонналичи абикахъес планнизи каберхахъурли саби. Даг Санкт-Петербурглизир Синайла чедибад арцурси самолёт кабикниличибли алхунти адамти гьанбиркахъуси балбуц бетерхур. Ил самолёт кабикибхӀейчирад ца дус дикнила анцӀбукьлис багъишлабарибси концертличир урусла машгьурти композитортала ва жагьти автортала музыка зайдухъунтири. Нушани ункъли балулра, сецад дусми шалгӀердухъалра, нуша лебтасалра ил арахӀебируси дяхъили кавлан, викӀи концертла бехӀбихьудлизив шагьарла собранияла председатель Вячеслав Макаров. Арбякьунси дусла октябрьла 31-личиб Когалым авиала А-321 журала самолёт Египетла Шарм-аш-Шейх курортлизибад Санкт-ПетербурглизибяхӀ арцурхӀели, Синайла байхъу островла чедиб баргбердибсири. Иличиб 217 адам ва экипажла верхӀел член лебтири. Лебилра илди алхунтири. Россияла ФСБ-ли ил анцӀбукь хӀилла дураберкӀнилизи халбарибсири ва илхӀейчирад Египетлизи дашути самолётунала архӀяби заманалис тӀашаибтири. Шагьарла Исаакиевский соборлизир даг савли алхунти гьанбиркахъули балга-дугӀя дарибтири ва илдазир алхунтала гъамтанира бутӀакьяндеш дарибтири. БархӀехъ биалли, шагьарла бекӀ савна ца кьакьализирти хъулрала луцрачи лебилра алхунтала суратуни даршибтири. БехӀемцӀлизиб алхунти ил бархӀилизиб гьанбиркахънила далдуцуни улкала цархӀилти шагьуртазирра детерхуртири. Америкала президент виркӀути выбортас гьалар избирательтала тӀамри дурчнила далдуцуни даимдиубли сари. Лерти баянти хӀясибли, президентдешлизи кандидатураби гьаладихьибти Хиллари Клинтон ва Дональд Трамп гӀеббурцни гӀерли тӀамри дедлугниличила балахъути баянти хӀясибли, кӀелра илди кандидат халкьли царугли яра илди гӀерли тӀамри дедес дигутала кьадар 50-50 процентла хӀисаббирули саби. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб ва делчӀун Аминат ХӀяжиевани. Звукорежиссёр Роза Муртузалиева.